Assalamualaikum semuanya. Di video kali ini aku mau berbagi resep cara membuat es krim stick coklatos. Ini tuh requestan dari aku bakalan tulisin di sini dan selamat buat komentar terpilih. Buat teman-teman yang penasaran sama es krim stick coklatos aku, sebelum kita lanjut ke tutorialnya, pastikan lagi buat kalian yang belum like sekarang juga, dan jangan lupa untuk subscribe dan bunyikan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan updatean video terbaru dari kita setiap harinya. Buat teman-teman yang udah penasaran sama es krim stick coklatos aku, yuk langsung aja kita lihat bahan-bahannya dan langsung memasak. Langsung aja di langkah pertama, di sini aku udah siapin coklatos. Ini tuh bahan utama ya teman-teman. Ini coklatos sama kental manis rasa coklat. Ini langsung aja aku pinggirin dulu. Dan setelah itu di sini aku udah siapin baskom. Untuk baskomnya sediain yang lumayan gede ya teman-teman. Aku bakalan masukin coklatosnya. Untuk coklatosnya ini aku pakai 5 bungkus seperti ini, kalian bisa lihat ya. Sorry maksud aku 4 bungkus ya teman-teman ya. Satu pak itu isinya 4 bungkus aja. Jadi ini langsung aja kita masukin. Dan untuk rasanya biar lebih nyoklat lagi, aku bakalan kasih kental manis ya teman-teman. Untuk kental manisnya ini aku pakai yang ukuran agak gedean gitu, rasa coklat. Tapi kalau teman-teman mau diganti yang putih itu juga nggak apa-apa sih. Tapi kalau pengen rasanya bener-bener nyoklat, pakai kental manis yang rasa coklat. Ini aku tuangin semuanya karena di kalengnya ini masih banyak sisanya. Aku bakalan bersihin dulu ya teman-teman. Ini dibersihin pakai air biasa aja. Ini kayak gini. Untuk airnya ini total keseluruhannya aku tuh pakai 3 liter. Pokoknya keseluruhannya termasuk buat ngebersihin ini tuh semuanya 3 liter ya teman-teman. Ini tuh dibersihin berulang-ulang sampai bersih biar nggak mubazir gitu. Aku mau ngucapin selamat buat teman-teman yang udah kepilih komentarnya. Buat teman-teman yang komentarnya udah kepilih, langsung aja share videonya supaya penontonnya itu cepet-cepet nyampe 100.000 penonton. Soalnya kalau udah 100.000 penonton, aku bakalan kasih mixer atau blender. Jadi buat teman-teman yang udah kepilih, langsung aja share sekarang juga ya teman-teman, ditunggu sekarang juga. Ini air terakhir kita sisain sedikit aja ya teman-teman. Soalnya aku bakalan ngelarutin tepung han kue. Aku bakalan sediain tepung han kuenya, ini dia. Ini tepung han kuenya ini aku bakalan pakai setengah bungkus. Ini tuh 1 bungkus 95 gram. Jadi kita pakai setengahnya aja. Kalau teman-teman mau di skip juga nggak apa-apa. Tapi saran dari aku, tepung han kue ini tuh bisa buat ngelembutin es krimnya nanti. Ini mau diganti tepung tapioka, tepung maizena juga boleh, tapi aku pakai tepung han kue karena lagi nggak ada yang lainnya, jadi aku pakai tepung ini aja. Ini diaduk-aduk sampai tepungnya larut. Ini diaduk-aduk terus ya. Buat teman-teman yang belum ikutan giveaway, langsung aja ikutan sekarang juga. Untuk syarat dan ketentuannya aku bakalan tulisin di deskripsi box. Jadi langsung aja cek sekarang juga ya teman-teman. Ini udah larut, langsung aja aku masukin. Buat teman-teman yang pengen tahu resep nyoklat ala aku, tonton video ini sampai habis ya. Ini kita masak pakai api sedang. Gak perlu diaduk-aduk terus juga nggak apa-apa. Pokoknya yang langkah awal ini kita aduknya itu pakai whisker kayak gini ya teman-teman. Soalnya tuh banyak banget gerindilannya. Kalau nggak diaduk pakai whisker, dia bakalan bergerindil terus. Ini nanti kalau gerindilannya udah hilang, kita aduk pakai centong biasa juga nggak apa-apa. Dan ini tuh tips nyoklat ala aku ya teman-teman. Aku bakalan kasih bubuk kokoa. Ini tuh aku pakai setengah bungkus. Ini langsung aja dimasukin setengah bungkus atau kurang lebih 3 sendok makan udah cukup ya. Ini tuh nanti rasanya bener-bener nyoklat abis kalau kalian tambahin ini. Tapi kalau nggak ditambah juga nggak apa-apa. Saran dari aku sih ditambah biar rasa coklatosnya tuh kayak menonjol gitu loh teman-teman. Ini kita aduk-aduk lagi kayak gini sampai adonannya tuh udah nggak bergerindil lagi. Kalau menurut teman-teman udah nggak bergerindil lagi, kita tungguin aja adonannya tuh mengental sampai mendidih. Maksud aku tuh mengental dan mendidih. Dan ini aku ada satu bahan lagi yang kayak menurut aku harus dikasih, yaitu garam. Untuk garamnya ini aku pakai sejumput agak banyak gitu ya teman-teman, atau kira-kira aja. Di skip juga nggak apa-apa kalau teman-teman nggak punya. Cuman saran dari aku dikasih, soalnya rasanya lebih enak gitu kalau aku kasih garam gitu. Jadi saran dari aku dikasih garam aja. Dan ini adonannya tuh udah mulai mengental dan mendidih. Jika menurut teman-teman udah mendidih, kalian bisa langsung aja matiin kompornya. Ini punya aku udah mendidih, jadi langsung aja aku matiin kompornya dan aku tungguin dia sampai bener-bener dingin. Dan setelah dingin, di sini aku udah sediain cetakan es krim dan aku bakalan kasih dia karet. Karetnya ini tuh fungsinya buat ngunci nanti sticknya ya teman-teman. Soalnya kalau nggak dikunci, sticknya tuh bakalan mudah lepas. Jadi kayak ini tuh tips gitu loh, biar nanti tuh kita tuh gampang banget nyopot dari ininya tuh kayak dari cetakannya tuh lebih gampang gitu loh teman-teman.
nggak mudah copot gitu sticknya. Ini kita giniin semuanya sampai habis. Aku butuh 12 cetakan ya. Setelah menurut teman-teman udah siap, kita bisa langsung aja tuangin adonannya. Ini adonannya tuh udah hangat gitu, jadi langsung aja kita tuang. Ini kita isi sampai penuh biar hasilnya tuh super bagus banget, nggak boncel-boncel. Dan buat teman-teman juga yang nanya aku beli cetakannya banyak ini di mana, aku bakalan kasih linknya di deskripsi box ya teman-teman. Dan buat teman-teman juga yang nanya ini tuh hasilnya berapa, ini tuh hasilnya sekitaran 70-an lebih gitu loh teman-teman. Cuman aku lupa kemarin ngitungnya, tapi saran dari aku sih teman-teman nyobain sendiri di rumah dan kalian bakalan tahu, kalian bakalan lihat sebanyak apa hasilnya. Ini tuh bener-bener banyak banget. Dan setelah menurut teman-teman udah diisi-isi, kalian bisa langsung aja kasih stick seperti ini ya. Pastikan lagi kalau dia tuh bener-bener ngunci, jangan sampai dia tuh kayak ngambang gitu loh teman-teman. Kalau ngambang tuh bakalan jelek gitu hasilnya. Ini tuh yang aku tunjukin cuma sebagian aja, dan ini dia hasilnya setelah aku isi-isi semuanya. Tuh kalian bisa lihat ya, hasilnya tuh super banyak banget. Jika menurut teman-teman udah seperti ini hasilnya, kalian bisa langsung aja masukin ke dalam freezer. Ini langsung aja aku masukin ke dalam freezer ya teman-teman. Kayak gini aja. Ini nyusunnya tuh kayak gini ya teman-teman. Tengahnya ini aku kasih telenan gitu biar dia tuh muatnya banyak. Dan setelah beku, ini dia hasilnya. Ini dipastikan lagi bener-bener beku, soalnya kalau es stick seperti ini tuh kalau masih mencair dimasukin ke dalam bungkus bakalan kayak lembek, gampang cair gitu. Ini aku bakalan rendam dulu beberapa detik, kurang lebih 15 detik. Langsung aja aku copot karetnya. Ini airnya aku bakalan pinggirin lagi ya teman-teman. Dan di sini aku udah sediain bungkus. Sorry banget, aku lagi nggak punya bungkus rasa coklat, jadi aku bakalan pakai bungkus jeruk sama melon aja, random lah ya. Pokoknya bungkus es krim aja. Ini kan nggak aku jual teman-teman, jadi bungkusnya nggak harus coklat. Tapi kalau teman-teman mau jualan harus ya teman-teman ya, biar nggak nipu pelanggan. Nanti luarnya gitu jeruk tapi isinya coklat, kan namanya juga menipu pelanggan gitu ya. Saran dari aku sih pakai rasa coklat, cuman karena aku lagi nggak ada jadi aku pakai rasa jeruk sama rasa melon kayak gini. Ini langsung aja dimasukin. Ini dimasukin semuanya dulu seperti ini. Tuh ini kayak gini tuh gampang banget teman-teman, tuh kalian bisa lihat ya. Itu tuh bener-bener menjual banget. Pokoknya kalau kalian mau jualan terus es krimnya dibungkus-bungkus seperti ini tuh bakal lebih menarik gitu loh teman-teman. Tuh kayak gini aja. Lakukan hal yang sama sampai es krimnya habis. Kalau menurut teman-teman udah dimasukin semuanya, kalian panasin dulu kayak perekat plastiknya. Aku bakalan panasin dulu ya teman-teman. Dan setelah dipanasin, kita bisa langsung aja lekatin. Ini dia alatnya tuh kayak gini. Buat teman-teman yang penasaran juga aku belinya di mana, langsung aja cek di deskripsi, aku bakalan kasih linknya di situ. Lekat-lekatinnya tuh kayak gini aja teman-teman, tuh gampang banget ya. Kita pipin dulu seperti ini, setelah itu kita langsung aja tempel kayak gini. Ini nanti bakalan nempel sendiri, bakalan nutup gitu. Tuh kalian bisa lihat ya, ini udah nutup gitu. Tuh kayak gini hasilnya. Lakukan hal yang sama sampai habis ya teman-teman. Ini udah aku bungkus semuanya, ini udah terakhir gitu, makanya aku tunjukin ke kalian. Kalau menurut teman-teman udah dilekat-lekatin semuanya seperti ini, kalian bisa langsung aja masukin dulu ke dalam freezer kurang lebih 1-2 jam biar dia tuh bener-bener beku. Tadi kan kita rendam pakai air sebentar ya teman-teman, jadi kita masukin dulu ke dalam freezer. Dan setelah 2 jam ini dia hasilnya. Aku langsung aja nyobain satu. Ini tuh kayak bener-bener bikin ngiler gitu ya. Cuman karena ini tuh bungkusnya melon tapi rasanya coklat. Wow, ini sih tetap bikin ngiler, cuman ya kayak nggak cocok aja sih bungkusnya, sorry banget. Tapi kalau teman-teman pengen yang bungkusannya tuh rasa coklat, langsung aja klik link di bawah, aku bakalan kasih rekomendasi produk yang aku pakai. Ini langsung aja aku cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tuh rasanya coklat banget, coklatasnya berasa langsung relax gitu seperti yang diiklanin sama Coklatos. Tapi ini bener-bener enak banget teman-teman, kalian tuh wajib coba, pokoknya wajib banget coba. Ini tuh hasilnya 72 ke atas gitu, 70-an lah.
Jadi langsung aja kalian cobain. Cukup segini aja tutorial aku kali ini. Semoga video ini menghibur dan bermanfaat buat kalian. Buat kalian yang suka sama video aku, kalian jangan lupa untuk klik like, komen, dan share ke teman-teman kalian agar isi di dalam video ini lebih bermanfaat lagi buat semuanya. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, bisa langsung aja subscribe sekarang juga. Dan jangan lupa bunyikan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan updatean video terbaru dari kita setiap harinya. Terima kasih banyak buat teman-teman yang udah mau nonton video aku sampai habis. See you ya di next video. Thank you.